Straight as a die, out the middle of the bat. Down the track and away she goes. Clean as a whistle. It is six for Dilshan. Straight as a die. Getting down on one knee, sweeping it away, kicking out the length of the ball. Two fielders out. Deep forward square, deep fine leg, right to the middle. Stay nice and still.